Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado para tudo canto do mundo. Hoje nu tene um live muito forte, é um live muito interessante, na onde ki Quinzinho Barros, ki é Quinzin di Djarmai, ki é um imigrante ki ta sta ta residi na Holanda, ki sta ta passa um situason, el é ta ben kontanu se tistimunhu di es informason i pa nu odja kuzê ki nu pode faze nos tudu pa nu djuda-l a vense es prubléma antis di ser tardi. Purki as vezis nu ta djuda Kabu Verdi, nu ka ta djuda diáspora. Mas kel-li na dikorer di es live, nhos ta ba ta konprende, intende, persebe kuzê ki sa ta pasa. I Kinzinhu sa ta ben da se tistimunhu, purki el tene un duénsa ô un prubléma ki el ta ben pâpia di el ki é diskonhisidu normalmenti na mundu, má é un prubléma ki é gravi. Kuzê ki N ta fla kada un di nhos, nhos konpartilha pamodi talvês sta algen ku tene es prubléma ô ki sta ta ben ten pa pode ten spriénsia. Nhos konpartilha live purki diáspora anos é un sô. Nton Kizim, faze bu aprizentason, kenha bo é, kuzê ki nu sta ta ben faze, nu ta ba ta dikóre au longu des live i pa ajuda. Nhos pode kumesa, pode kumesa Kizim. Ya, muito boa tarde pa, pa pessoas na Europa, boa noite. Meu nome é Quinzinho, Quinzinho Barros, e te residi na Holanda desde 1987 e aproximadamente sa ben fazer quase 40 anos na imigração. E pa N bai logo pa, pa assunto é pa N fla djents ki já mais ou menos Uh, pronto, uns 10, uns 10 anos, 10, 12 anos, uh, N ka sabe si N pode bai logo pa assunto, Alex. Bai logo, bai logo pa assunto. Pode papia, Aham. pode fazer live. Ok, então, e nomeadamente 10, 11 anos, N kumesa ta xinti uns sintomas física uh, mental, psikolójiku, uh, skesimentu, konsentrason, kaianbras pa li ku pa la. Mas, komu kabuverdianu, kes kuzas la senpri nu ta txia pamodi alvês algun kansasu na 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 fízika di trabadju, muskulu, prubléma ki ki nos tudu nu kria ta xinti kaianbra. Mas, ma nha kaianbra ki N sa ta xintiba é un kaianbra ki ki ta dura dias, dia más dias pegadu ka ta pasa. Normalmenti kaianbra é un kuzas ki ta pasa dentu di 5 minutu, ta faze alguns izersisu el ta pasa, ma di meu fika kontinuadamenti. Nton N kumesa ta preokupa. Kizinho, Kizinho, para la sina, para la sina. Gentis, nhos da bo tardi, nhos da bo noiti, nhos skreve, nhos komenta, nhos konpartilha, purki kel é un koiza sériu, é di vida ou di morti. E também é mais di ki Benfica, Porto, Sporting, Messi, Cristiano Ronaldo. Kel é um problema grave ki sta ta kontise. Si ta kompartilhadu jogo di Benfica, ta kompartilhadu di MC, kel é vida, kel é koisa sério ki nu sta nel. Kizinho, kontinua. Sim, nton kantu N kumesa ta xinti kes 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 sintomas li ki N atxa pamodi ja ka sta normal mas, pamodi kontinua ka ta para, Nton N tive ku prokura prokura médiku. Prokura médiku, prontu, pamodi N sta xintiba kes sintomas ki pa mi ja é ka normal. Anton médiku manda-m pa pa spesialista, pa ospital, faze análise, faze i alguns scanner. N pode N pode fla alguns scanner pa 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 odja pa oia si si algun prublema ki N tene. Nton N faze varias ves ka ta ka ta atxa nada, médikus ta fla nau pa N toma kuidadu si ka nada psikulójiku ki N sa ta pensa ma algun kuza ki N tene i N fla médiku ka pode ser, si psikulójiku ka pode ser mi N sa xinti algu ki ka normal. Ma N ba ta insisti, N ba ta insisti ku médiku, insisti, insisti, médiku ta torna manda-m pa spesialista, diferentis ospital pa djobe, nada. Dipôs ta ba te. Bu ta bu ta arma dizisti, bu dipôs bu ta torna xinti-l, bu ta atxa stranhu. Nton, N fla médiku, no, kel-li ten ki ser un prubléma pamodi é ka normal N sta xinti kes kuzas li. Para la sina, Kizinhu, para la sina. Gentis, nhos obi li. Médiku é ka más dotor di ki sintomas ki abo bu ta xinti na bu kabésa. Óra ki médiku fla-u un koza, bu sta ta insisti, luta pamodi médiku ka sabe kuzê ku sta xinti. Kel-li, kontinua Kizi. Sin, nton i ami na kel pontu li sima bu fla insisti, insisti i Médiku ta torna manda-m pa spesialista, torna manda-m análizi di sangi, un monti di kuzas i nada ka ta konta. Má sintoma ka disparse. Bu ntende? Kes sintomas kontinua, ka disparse. Ami ku nha ku nha ku nha insisténsia, ta insisti pa moi algu i N fla N fla bon, i si médiku sta ta txeu Pamo mi nka tene nada, pamo ten pessoas Alex e e moda bu fla e medico é mas medico di ki propi bo ki sa xinti kuzas. Ten pessoas ki ta ba te ta acredita na kel ku medico sa ta flal ma el ka tene nada. Bu sa ntende? Ku tanta insisti e medico ta fla no ma toma kuidadu bu ka tene nada, pessoas ta ba te ta acredita. Bu sabe, la pode ben ser pior. Mas ku tanta insistênsia, ku tanta insistênsia, dipôs di 10, 11 anu, es ben diskubri es prubléma ki na inglês é MS, holandês tanbê é MS, na purtugês é EM, ki es ta txoma-l EM, konhisidu pa un duénsa EM. Nton, kel duénsa li El é na sérbru di pesoas. É un é un inflamason ki ta surji na sérbru pamodi nos sérbru ki ta kuminika ku muskulus di korpu. Nton, óra ki bu tene un inflamason na un parti di sérbru, ta signifika ki bu sérbru ka ta kuminika ben ku kunpanheru. Ô seja, kel inflamason ta stroba bu sérbru kuminika ku kes otu sérbru. pa pode manda-u inerjia pa bus musklus. Anton, óra ki kel-la sta na bu sérbru, el ka ta dixa-u manda inerjia pa pa musklu komu debe ser i na ténpu. Anton, li ku bus musklu ta kumesa ta xinti difikuldadi. Di lingua, di odju, di bu kara, di bu piskos, di bras, di perna, tudu sesivamenti, bu sta ntende? Nton, si nos musklu ta alimenta através di sérbru, nton imajina óra ki inerjia ka sta ta bai pa musklu, kuzê ki ta kontise na korpu di nos tudu? Bu sta ntende? Nton, foi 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 kela ki kel duénsa ki N tene, si N ka trata-l na ténpu, N pode ba kadera di róda, N pode dixa di papia i N pode dixa di oia pamodi el ta el ta el ta sega pesoa, el ta surda pesoa, el ta pô pesoas ka ta papia i bu ta ba kadera di róda alvês bu ka ta pode dja bu ta fika ta dipende di pesoas pa ta laba-u, pa ta da-u kumida, pa ta bisti-u, pa ta faze-u tudu enkuantu, bu sta ntende? Nton ami N ka kre txiga kel situason la. Bu sta ntende? Agora, ten un, ten un parti li, Alex, ku pesoas meste intende, pamodi ten pesoas ki ta fla, Komu asin? Ta vive nun país rik, país di otru mundu, di Eropa, i sa ta pidi ajuda. Bu sta ntende? Pamodi es duensa li é ton diskunhisidu ki na algun país, na alguns país inda, Quase linha kai, sa ta tenta kai. Na alguns, na alguns país inda, inda ka ten, e na Holanda, por exemplo, inda ka ten e direitos di, di tratamentu li na Holanda. Um, seguro ka ta responsabiliza, ou seja, seguro ka ta kubri I inda ka ten otorizason di es trata li na Holanda. I ka so Holanda, várius otus país. Nton, ten alguns país, uns pokus país di mundu ki ta trata-l sima Índia, Méxiku, Rúsia, ta ta trata-l. Ma el ta kusta un data di dinheru. Nton, kel dinheru ki el ta kusta, siguru ka ta kubri-l, nos siguru ka ta kubri-l. Kel-la ki é prubléma ki sta na Holanda nes mumentu. Purke te na Holanda ten serka di 6 mil i tal algen ki ten kel prubléma li. Holandês ki ten prubléma. Ate médiku fla-m, Alex. Pamodi es prubléma li é diskonhesidu na pretu, na pesoas pretu. Pamodi normalmenti el é un duénsa di di branku. Pamodi bu ta atxa 25 branku ki ku kel duénsa, bu pode atxa un pretu. Pamodi é un duénsa mutu diskonhesidu na rasa pretu, é é más konhesidu pa branku. Nton, si li na Holanda, ki é país di brankus, es ka ta responsabiliza pa el várias pesoas ku kel prubléma li, ka ten pesoas ki ka pode konsigi trata-l. Bu sta ntende? I, i ten tratamentu fora di país, ma pesoas ka ten kondisons na bai, pamodi seguru ka ta responsabiliza. Nton, ami, N ka sabe, N fika xintadu ta spera pa pa ten un últimu pa dipôs pa pa ka ten nada ki faze. I inda sta na ténpu, sta na ténpu. Pur isu ki N sta li ta luta pa N ba trata-l la na Méxiku. Nton, kel trata kel tratamentu na Méxiku é un é un tratamentu ki ki es ta txoma-l transplantason di sélulas branku na sangi. Ki es ta ba tira-m kel sélulas ki dja N tene na korpu, pamodi kel dja ka sta en kondisons di konbate ku kel ku kel inflamason ki N tene na sérbru, es ten ku ba tra-m kel fora pa mete novu. Nton é un tratamentu mutu delikadu, é ka un tratamentu ton fásil, pamodi dja N oia, dja N fala ku várias pesoas ki dja faze-l li na Holanda, dja N tive oportunidadi di fala ku pesoas ki dja tive na Méxiku, ki dja faze kel tratamentu li, i nton é un tratamentu mutu delikadu, é un tratamentu ki ki ten ki fazedu ku mutu atenson, ku mutu kuidadu, pamodi é ka fásil un tratamentu di kel, inda pur sima el ta kusta un monti di dinheru, N ten ki bai fika na Méxiku 30 dia, dipôs óras ki N ben di Méxiku N ten ki fika más 3 mês déntu di kaza, N ka pode sai pamodi nha umanidadi ta sta baxu, bu ten ki toma kuidadu pamodi kualker kuzinha bu pode panha infeson, bu ta ntende? Nton é un é un tratamentu mutu dilikadu, é é más o ménus kel-la pamodi alvês nos i nos nos fla sin nos kabuverdianu alvês nu ta xinti alguns kuzas na korpu Nu ka ta preokupa, nu ka ta preokupa di bai pa médiku, di ba fala ku médiku. Alvês nu ka ta xinti avontadi nen di di kumunika ku pesoas pertu di bo, amigus, pa nu pa nu fla más ô ménus kuzê ki nu sta xinti. Pamodi kel-li é un prubléma ki N ta fla tudu kabuverdianu. É prubléma ki nu debe sta sienti pamodi é un prubléma si bu ka kuida del En tenpu, e pode leba-u paraliza-u, leba-u kadera di roda, bu sa ntende? Pamodi ami N tive, xa N fla sin, N tive ku xinti-l sedi, bu sa ntende? N tive e kuriozidadi di xinti pamodi ka sta nada dretu ku mi. Mas ten pesoas ki pode nen ka liga-u, pode xinti-l nen ka leba a sériu. I ora ku ta ben da konta, ja e tardi dimas. Agora, só un pergunta li, Cine, di José Maura. E fla, boa tarde, muito, muito dinheiro. Qual é montante e explicitado? Explicado, por favor. Pa, pa, pa kel tratamento li? Sim, un kantu montante ki ta, ki ta leva? El ta kusta, por exemplo, lá na México, el ta kusta 65 mil euro. Na Rúsia é 100 e tal mil, kuazi 200 mil. Mas na Méxiku, na Méxiku. Não, José da Moura, dja sta respondedu. Ka ten priva. Anos nu sta li na klaru, nu ka sta papia nada skondidu. Pode kontinua, Kinzinho. Kuazi kuza é sepa. Não, N sa ta obi-u, N sa ta obi-u, N sa ta obi-u. Aha, e nton e, e, el é 65 mil euro e tratamentu inkluzivu, uh, ajola, uh, stadia, alimentason, kes kuzas la. Você entende? Kela ki, kela ki si, si kusta na Méxiku. Sim, e kel, kel tratamentu la É 30 dia na Méxiku. 30 dia na Méxiku, sim. Sim, ma abo é 30 dia exato ou pode estende mais do que 30 dia? Porque Se 30 dia i dispos bu fla bu ta ba ten 3 mes dentru di kaza fixadu ta kuida purki bu imunidadi ta sta fraku ki bu ka podi panha ninhun infeson pur kauza korpu ta sta ta rukupera. Sim. Nton e ten un kustu mas di ki kel di kel di Sim, 75. sim, Bu sim, ta sim. ntende? Exato, É exato. é keli ki N kris fla-u. Agora, kuzê ki N kris fla-u, kuzê ki bu sta ta pamodi ki bu ben pidi ben pa live ô ben papia kili? Purki nos priokupason na diáspora, nu ta manda monti dinheru pa Kabu Verdi. Sô nu odja un kalker koitadi, às vezes koitadi mesmu ki ta kria si própi prubléma. Anos é un povu di kurason, nu gosta di oja algen ta sufrê. Óra ki kinzinhu sta riba di kama, ka ta pode anda, ta ta mija ô ta faze diareia, ka ta pode, i la ki nu ta ba pidi, ki la ki nu ta djobe djuda-l. Anos, splika-nu pamodi ku sta ta ben pa la i foi splika djentis, pa djentis intende es prusesu li, pamodi nu ka kre ben djuda óra ku sta na karinhu di roda. Inda sta na tempu, fla-nu la pa nu ntende. Sim, sim, pamo, pamo kel duensa, kel duensa li, kel prublema li, el ta kastiga pesoas poku a poku, é un prusesu, poku a poku bu ta ba te ki bu, ki bu, sima N splika-bu, bu ta ba kadera di roda ô na kama, bu ka ta pode faze nada ku bu mon, pamo bu mon ta paraliza i bu perna, nton bu ta ba kama, kadera di roda, tudu kes kuzas li. Nton, óra ku txiga kel fazi la, ta signifika ki bu ten ki ta dipende di pesoas ki pa faze-u kes kuzas li. Bu sa ntende? E ten un kustu. É un kustu, tudu é kustu. Bu sa ntende? Sim, yeah. Tudu é, tudu é kustu. Nton, ami, N ka kre txiga kel situason la, pamodi ta izisti tratamentu. El ka ta izisti li na Holanda, ma el ta izisti fora di Holanda, ki ta faze-m disloka pa N bai pa un otu país i el ta kusta txeu dinheru. Agora, e kuzê ki N kre fla pesoas tanbê, pamo, pamodi N sta li na Europa, ka ta signifika pamo N ka prisiza di ajuda, pamo ami ka milionáriu. N ta trabadja tudu dia sima tudu algen, sima kualker un, sima olandês, tudu rasa. Nton, si siguru, si siguru ka ta kubri es, es kazu li, nton N ten ku rekorê un otu soluson pa N trata-l antis di ser más pior. Bu sta ntende? Nton, N ten ki ta bai, N ten ki ta bai. N podia ba na Rúsia, ki é más pértu, má Rúsia gosin ku Europa tene, i es tene prubléma di frontera pur kauza di es géra. Ka bu bai, ka bu bai. Bu sta ntende? Ten otu Nton, prubléma. N prifiri bai Méxiku. Má pa bai pa Méxiku, el ta kusta dinheru. Bu sta ntende? El ta kusta txeu dinheru, má la N fla, 65 mil eru, bu ta, N ten ki para 30 dia la pa kel tratamentu. I i dipôs di tratamentu di kel 30 dia, N ten ku ben Holanda. Ora ki N ben Holanda, N ten ku para 3 mês déntu di kaza. Sô N ta bai ospital pa es ba txeka nha sangi kuma ku sta, si sa ta si si korpu sa ta rukupera, sima N splika pur kauza di uminidadi. Nton, klaru ki mi pa N bai pa N bai Méxiku N prisiza di apoiu, pamodi N ka sa ben fika skundidu. I ta spera, ta spera, ta spera, te ki N ka sa pode nada pa dipôs pa fla sin, ah, Kinzinhu, purke ku ka fla nos, purke ku ka aviza-nu, pode apoiaba. Ma mi, i na kel fazi li ki mi N sta, i N data tenpu ta vive na Europa, ami N ta pensa diferenti. Ami N ka sa ben fika ku duensa skundidu, ka ta Mo ki fla duensa nada. txuma Mo ki duensa txuma sô minina ki pergunta li sini. Bu ta kontinua kil ku sta fla la? Al al txuma MS ki sta txumal. MS ki duensa txuma MS. Fátima Cabral, ka bu faze más txeu pergunta. É MS ke el el papiaba antis bu ta oia live bu ta ntende midjor. MS. Kontinua kil ku sta fla. Aham. Abo na Europa bu mentalidadi muda Sim, na manera li na di. Europa, N ten kuazi 40 anu ta vive li na Europa. Ami N ka sta, N ka sta na kel nível más di skonde duénsa ô na, ker dizer, ka ta, ka ta txiga na pesoas, ka ta fala ku pesoas, ka ta dialoga, ka ta pidi apoiu pamodi N sta li na Europa. Olandês ku ba trata-l la na Méxiku faze igual sima N sta faze li. Ya, ya. Bu ta ntende? N konxe, N konxe, dja N fala ku 3 olandês ki ba trata-l la na Méxiku ki faze igual. Modi N sta faze? Pesoas tive ku apoia-l pa el pode ba faze-l. Es tratamentu na Méxiku. Nton, kuzê ku bu krê fla? Bu krê fla ki nos kumunidadi na diáspora, tudu algen li ki sa ta odja live, pa tudu algen li ki sa ta odja live, gentis, dizimola, kel-li é nos tudu. Nu ten komu djuda-u, purki si anos, imajina, nu sta nes mumentu li 63 algen ta odja live, ma é más algen ki ta tirmina live. 63 algen, si kada un da 200 euro ou 200 dóla, N sta da un izénplu, da 200 dóla, bu ta multiplika 200 pa 60, 200 pa 60 pa 6 dja ta da un 12 mil, axu eu, ka? 200 pa 60, axu eu. Ó, N ka sta faze kónta ben, 200 pa 60, sin, 12 mil euro. E já é un grandi apoiu. Mas, gentis, nu ka sa ta forsa ningen li. Nu sa ta li tra tra un algen ki kel live li ta fika rikordadu. Ta fika rikordadu tudu di kel live li ta fika guardadu na arkivu, pamodi el sa ta bai pa YouTube i tanbe na arkivu di CV Diáspora. Ki 15 sta li ku vida, ta anda Inda bu sta normal ma txeu algen ka ban ten faze un pergunta. E 15 sta na live, 15 sta faze tudu movimentu gosi li. Mas kel sintoma sa ta grava dia dia. E si ba ta grava ki anos nu ata dixa bai, dispos di li un 10 anu, 5 anu, 7 anu, si nu ka tuma midida, si nu ka djudal, Nu ta ben el na karin di roda, dja la nu ka meste ben papia nada pa nu en odja pa nu fla sin, si N sabia N djudaba el pa el ka txiga kel situason la. Ago Kizinho kontinua kuzê ku sta ta fla. Sim, nton, Pamodi nton, holandês, bu para la ku fal di sim, holandês, sim, sim, pamodi primeru holandês ten ten várius holandês ki dja tratal e e ki faze ki faze si mesmu faze Es konsigi Apoiu. dinheru di kel mesmu forma ki mi N sta faze li, ki es ba trata-l na Méxiku, es ben i es sta rekuperadu. Bu sta ntende? Pur kauza es, es atxa ki ki vale a pena fala, vale a pena papia di bus di bus prublémas, vale a pena pidi ajuda, pamodi nos é ka milionáriu, nos nu ka nu nu ta trabadja sima un kalker un, nu ta tra nos dia di trabadju normal. Bu sta ntende? Nton, ora ki sigur ka ta faze kubertura di kel-li, nu ten ki ta faze jeitu, nu ten ki faze forma di ba trata-l. Ago, ami si pa N ben, Alex, N ta faze un skolha. Si pa N ben fika di li uns 10 anu na kadera di roda pa algen da-m kumida, pa bisti-m kasa, pa da-m banhu, N ta prifiri pidi apoiu. Yeah. Kel-la pa mi é tãu fásil. Pa mi é tãu fásil. Pamó i, Ma, i sim, kontinua, kontinua pa N Aham, txoma. pamó, pamó mi N ta, N ta, N ta, N ta faze nha skolha tãu rápidu. Si pa mi fika na karin di roda, algen ta da-m kumida, algen ta ben nha kaza pa ben linpa-m, pa ben faze-m kel-li, N ta prifiri pidi apoiu. É kel-la Yeah. ki. Kinzinho, abo é Kinzinho Barros ki é bu nomi artístiku. Bus família é di Fogo. Sim. Tanbê, bu pai é di Fogo, ha? Sim, exatamente. Sim, bu pai é di Fogo. Tony Barros, deve ser e bu família. Tony Barros, ele, ele é cantor, é pintor, é escultor, é cozinhador, é dono de cesárea, é modelo, ele é um monte de coisa. N ten un admirason pa el, é nha grandi amigu. Nton, é un chance di bu oia manera di djuda Quinzin, porque é extremamente importante. Kaba Quinzin é un artista também. Quinzin, Aham. nes, nes momentu li, modi ki bu sa ta xinti perante no, pode ser, feita djudau Quinzin, Tony Barros, pamodi nha, anhos é família, pamodi el é di Fogo. Xa-m fla, klar, é di mai, mai di Fogo. Nton, kuzê ki ta kontise? I mo ku sa ta xinti em relason a nos kumunidadi? Kual é bu perspektiva ku tene di nos kumunidadi pa pa abrasa o pa pa relasiona ku bo nes mumentu li sobri es prublema ki bo bu sa ta pasa? Alex, primeru di tudu i pa N fla-u verdadi, i nos kumunidadi inda sa ta meste prende txeu kuza en termus di di duensa, pur izénplu. Kantu N N lansa, ô seja, N kumunika au públiku i prubléma ki mi N sa ta pasa pa el, un monti di pesoa kumesa ta ta atxa stranhu, pamodi. I Kinzinho tene problema, Kinzinho sa ta pidi ajuda, sa ta pidi apoio pa ba Kizinho faze sta morre, konsulta. Kizinho sta morre cara ki di si manera. Si, sa ta pidi apoio pa ba faze konsulta. Como ki é possível um moço na Europa, eh, ka sei kantu tempo na Europa, sa ta pidi ajuda, kili kila. Ami N sta na Europa, sima un kualker un, ate N kaba di fla gosi, holandês propi tanbe. Ki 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 é di Holanda, ki ki holandês pidi apoio pa es ba faze kel tratamentu li tanbe. Nton, Uhum. ami é ka más é ka menus tanbe di ka pidi apoio. Agora, Yeah. kaverdianu meste intende, nos kaverdianu meste intende pamo na vida, un kualker mumentu, un kualker ora pode txiga na nos algu stranhu, situason ki mi N sa ta pasa nes mumentu. É situason ki mi nunka N pensaba, N imajinaba i até alguns pesoas ta fla, Komu é pusível? Quer dizer, abo é ka algen di bebida, abo é ka algen di droga, abo é ka algen di paródia, komu é pusível? Bu sta ntende? Pamodi médiku tanbê, Alex, médiku fla, pamodi N tive ta pergunta médiku, Kual ki é motivu ku ku pesoas pode apanha kel duénsa li? Nton médiku fla-m pamodi kel duénsa li é un duénsa ki el ta orijina di nasensia. Ker dizer, bu ta nase ku el. El fla é un é un eru na nasensia. Nton el pode bu pode nase ku el, al fika la, al fika la. Mas Ku andar di ténpu i bu konportamentu di di dia a dia, mo ku bu ta vive, kual ki é bu stilu di vida. Si bo é un pesoa ki ta bebe txeu, bo é un pesoa ki dipendenti di álkuol, droga i perde noitadas, el pode ben orijinou el más rápidu, bu sa ntende? Nton mi N fla médiku asin, komu é pusível ami N ka, ami ninhun di kes la N ka ta uza, N ka ta uza droga, N ka ta uza bibida, nin nada N ka ta uza. Nton médiku fla asin, nton di bo é poka sorti, el fla-m. Pamodi el fla é ka un duénsa ki ta ben di família tanbê, el ka, el ka ta orijina pamodi bo bu ten el, bu fidju pode ben ten el, ô bu mai ten el, u ten el. El fla, Nau, é un duénsa, é pur akazu na nasénsia bu bu ta ben ku el. Anton, kuzê ki ki N krê fla kaverdianu tanbê, pamodi nos, nos tudu komu kaverdianu, kualker di nos un mumentu pode pode parse na nos situason di tipu ku mi N tene. Bu sta ntende? I ka pamodi no nu sta na na diáspora, no nu sta na Europa, na Merka, nu nu ka ta pidi ajuda. Bu sta ntende? Ô pamodi anos tanbe nu ta da ajuda pa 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 otus país, pa Kabu Verdi, pa kes otus país. Pamodi pa nos nu da ajuda, pa nos nu sta en dias di da ajuda, nu ten ki ta tene saúdi, nu ten ki ta tene trabadju, nu ten ki sa pode trabadja, nu ten ki ta tene forsa pa nu pode apoia otus. Bu sta ntende? Nton, ka pa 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 pesoas, pur izénplu, la na Kabu Verdi, pur izénplu, Alex, pesoas fla sin, Ah, abo na Europa bu ta pidi ajuda, pá. Bu sta ntende? Reasons di pesoas ki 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 ta manda mensajen, ki ta ki ta telefona, N ta fla, N ta fla rapaz, ami N sta na Europa, ami ka milionáriu. Bu sta ntende? Exatamente, exatamente. Ami, ami ka, ami ka, ami ka milionáriu. Ami N ta trenha dia, trabadju dia a dia, sima tudu algen. Nton, kel situason li é un situason ki ta kusta un monti di dinheru, seguru ka ta ka ta ka ta ka ta kubri-l. Kubri. Nton, N ten ki prokura un otu forma di bai trata-l antis di ser tardi dimas. Agora, N ta txoma atenson di kumunidadi ki nu debe nu nu debe ser un kuzinha más abertu, nu di nu meste dixa tabu un kuzinha pa tras, pamodi i bu saúdi é mutu inpurtanti. Bu sa Bo ntende? sen saúdi é mutu inpurtanti? Nau, bo abo sen saúdi go, kuzê ki Kuzê ki nu Sim. ten na vida ki é ka saúdi? Fla-m. Exatamente. Nton, i si nu ben skunde duensa i, i pesoas gosin li ka sabia di kel situason ki mi sa pasa i nen pesoas ka, ka ta, ka ta sabe pruvinil si oji o manhan es xinti tanbe o mesma kuza ki N sa xinti. Ami N sta li ta fala di nha situason, mas o mesmu tenpu N sta li ta alerta nos kumunidadi pamodi kel-li é un prubléma ku pode txiga na es tanbê. Dja bu ta, pa bu tene un ideia más ô ménus ki kel-li é un situason ki pode txiga na bo, ki pa bu sabe ma el ten soluson tanbê, pa bu ka fika ta, ta. Ta spera pamodi kel-li é karu, ta kusta txeu dinheru, seguru ka ta responsabiliza i tal. I te ki, Alex, otus kuza, na Mérka inda es ka ta trata-l kel prubléma li tanbê. Nhos obi, jenti? Jenti, nhos obi kuzê ki Kizinza fla? Torna ripiti la pa jenti obi. É kel prubléma li inda na Mérka es ka ta trata-l. Na Inglatéra nau, na Holanda nau, na Fransa nau, na Alemanha nau, montis país inda ka ta trata-l. Bu sa ntende? Pamodi é un duénsa mutu delikadu. Nton, kel-li N sta li ta papia pa mi, ma N sta li tanbê ta alerta kabuverdianu, futuramenti, si xinti kel prubléma li, pa sabe kuzê ki es ten ki ta faze, na undi ki es ten ki ta rekorê i pa futuramenti pa es ka kai na kel situason li. Nton, kuzê ki bu sa ta fla? Bu informason é más karu di ki ajuda ki algen pode ajuda-u. Purki bu traze un prubléma ki é mundial, ki é poku país ki ten tratamentu i ka ten kondisons di trata-l. Oh, José Mori, dja el flaba un bês, Mo ki é nómi di duénsa? Fla la pa el pode ntende kuzê. MS, MS. MS, MS, ok. Nton, kuzê ki Kizinsa sa ta traze? Kizinsa sa ta pidi ajuda pa es ta faze tratamentu des duensa li antis di ser tardi. Ma Kizin traze informason pa bo antis di bu ser tardi ki bu ka sabe di es prublema li, di kuzê ki ta kontise, di modi ki é pa rizolve, ki Si bu ben xinti algun sintomas, bu ta rikonekta ku mensajen ki Kinzinza pasa-u ki bu ta pode trata-l na mumentu tanben pa bu salva bu vida i pa bu ajuda otu algen. Ago, Kinzin, un kiston ki sta li sini. Ten un asosiason ki é Asosiason Zé Luís. Zé Luís, bu entra en kontaktu ku Zé Luís pa informason? N tene alguns informason. Purkê? Purkê Nos nu ta djuda Kabu Verdi, ma Kabu Verdi ka ta djuda-nu na saúdi. Kel é un koiza ki N sta ta ben papia pa tudu kabuverdianu pa ntende. Anos nu ta mata kabésa pa Kabu Verdi, ma Kabu Verdi ka ta mata kabésa pa nos. A nível di ajuda en termus finanseru, ma Kabu Verdi ka ten di djuda-nu. Nton, nu ten un asosiason ki ta sta li, ki é Asosiason di Zé Luís, ki nos tudu, ami dja N djuda Zé Luís un bês, pamodi Asosiason di Zé Luís ta movimenta ku dinheru di imigranti, é ka Zé Luís nau. Zé Luís ta faze bon trabadju, purki el sa ta tra se ténpu di organiza. Nhos faze Zé Luís odja es vídiu li, purki é inpurtanti nhos konpartilha-l pa Zé Luís, purki Zé Luís ta faze pilon di trabadju. Mas, bu ka pode sa ta tra dinheru di stranjeru pa bu djuda algen na Kabu Verdi, abo go dentru di kaza, na undi ki dinheru sta, bu ka ta konsigi dinheru pa ajuda un imigranti ki sta na mesmu situason ki dja kustuma ajuda asosiason pa ajuda algen na Kabu Verdi. Nu ka sta li ta penaliza asosiason di Zé Luís, nau. Nu sta li ta tenta midjora pa kel sirvisu la ser midjor. Pa nos imigranti djuda Kabu Verdi, nu ten ki ten saúdi. Si Kinzin, si Asosiason Zé Luís ka djuda Kinzin o ka abrasa es prujetu, si ami N sabia pamodi Asosiason di Zé Luís ka sa abrasa es prujetu, ka pode djuda Kinzin, ami N ka ta djuda Asosiason Zé Luís pa ba djuda algen na Kabu Verdi, ka ta djuda nha irmon ki sta na stranjeru ki ta poi dinheru na el. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? Ago Kinzin papia, ka ba N tene uns kuza li pa mostra nhos. Gentis, papia pamodi kel kuza li izalta-m un kuzinha. Ma ka, nu ka sta ta penaliza ningen. Nu sta ta papia Nau, di antis, manera antis, puzitivu. sin, antis di mas, i kuzê ku kaba di fla li, é, É mutu dilikadu, nu ta, al ta pô-u ta pensa un bokadinhu. Pamodi ami pesoalmenti, si kalhar abo ô otus pesoa ki sta na live sta obi, eu nu ten kustumu ta apoia otus algen na na otus lugar, na Kabu Verdi i tudu. Na tudu lugar. Sin, ma nos tanbe pa nu pode apoia, i moda na avion, Alex, Na avion, a ku sta na avion ku kes ermons ta dau instruson di emerjensia. Es ta flau, si oksijeniu falta, purmeru bu ten bu ten ki ta po bu kabesa maska pa dipos bu djuda bu kel otu algen ki sta na bu ladu. Si kre bu fidju. Si kre bu fidju, primeru é bo. Purmeru primeru é mi, dipos pa N sta en kondisons, pa N sta en forma di konsigi apoia kel otu. Nton, é moda nos na diáspora. Ami pa N pode djuda otus algen fora di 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 stranjeru, fora di Holanda, na Sta otus na Cabo país, Verde, algen ki sta na Cabo na Verde. na Cabo Verde, por exemplo, ami N ten ki sta ku sertus kondisons di saúde, N ten ki ta tene trabadju, N ten ki ta tene dinheru ki pa N pode ajuda otus. Nton, Ba djuda otus sen sta en kondisons é ka pusível. Bu ta ntende? Nton, nton primeru, primeru N ten ki ta kuida nha kabesa, N ten ki ta da nha kabesa tratamentu pa N pode sta en forma di sta ta pode djuda otus algen na Kabu Verdi. Agora, é stranhu pa ten kes asosiasons li ki ta fla si, no, no nu ta apoia so Kabu Verdi, nu ta apoia i kel otu, San Tumé, kes otu li, mas Pesoas li dentru di diáspora ki ten Dentru kustumu ta se kaza. apoia-nu, nu ka ta apoia-s. Sin, kel kel kiston li ten ki fika klaru. Ten ki fika klaru. Purki diáspora, primeru nu ten ki kuida di nos saúdi. Pa, si nu ka ten saúdi, nu ka ten trabadju. Si nu ka ten trabadju, nu ka ten dinheru. Anos nu ben di Kabu Verdi, sima tudu algen ben, nha pai, nha, nhas tius, nhas irmon, ami, Zé Luís, Kinzin, tudu nos nu ben li pamodi dinheru. Nu ka ben stranjeru féria, Nu ka ben stranjeru briu di korpu, nu ben família pa nu djuda família. Ma nos si na stranjeru, nu tene duensa, nu tene prublema. Nu tene prublema. Si nu ka kuida di nos, si nu ka djuda konpanheru, si na diáspora nu ka djunta pa nu djuda konpanheru, é evidenti ki Kabu Verdi ta ba perde. Purki imigranti ten ki tra es diskolonizason li. Nu ten ki tra es kolonizason pa nu poi diskolonizason, pa nu liberta. Primeru ajuda é dentru di bu kaza, na undi bu sta. Purki imajina, abo ora ki nu ka juda un imigranti na stranjeru, ku bo ajuda-l un algen la na Kabu Verdi, kel algen na Kabu Verdi ka sta ben djuda ningen na stranjeru. Ma si bo ajuda kel imigranti na stranjer, kel imigranti pode ajuda 20, 30, 50, 60 algen na Kabu Verdi. Purki el ta rekonhesê di trabadjus fetu a volta del, ta da má briu, más insentivu, más union, más tudu. É pur isu ki nu sta na stranjer. É ki algen di Kabu Verdi sen djuda-nu na Kabu Verdi, na, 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 na Holanda. Algen di Kabu Verdi nen pa visto ka ta dadu, konta más bo manda dinheru. Sa ta Nton, kizi, kuzê ki N krê ben fla-u? Kuzê ki ki bu sa ta spera nes mumentu li? Pidi sen vergonha, purki vergonha dja N odja pamodi duensa. Abo dja bu abo dja u kalsa kel sapatu li. Abo so ku sapatu na pé. Abo dotor dja fla-u ki e ten un tenpu ditirminadu. Bo ka sabe kel tenpu ditirminadu é kuandu ki bu pode para karin di roda. É ka so karin di roda, bu pode more pamodi abo ora ku ka ta xixi. Ki bu ta ki bu ki bu ki bu ta xixi bu na bu pesoa, ki bu ta pupu na bu pesoa, ki bu ka ta movimenta na kama, bu ka ta anda, bu ka ta kili, abo é un elderly people. Elderly people é kel pesoa ki ta kuidadu del ku kuidadu. Si fadja algun kuidadu ki algen ka ba djobe-u na un dia, na un ora, kili kela, bu pode un kuza ba pa kau di xoku ou un kuza si, bu more. Porque Sim, é ka só, é ka só fika na carrinho de roda, é kel condições que ta leba-u a el ta faze-u problema mental, emocional, el ta afeta-u tudo. Pamodi Yeah, ninguém, exato. ninguém ka kre fika seku, ninguém ka kre ba fika na carrinho de roda, sabendo ke bo ta corre, bu ta faze tudo kuza. Principalmente bo ki sta na live li ku vida. E tudo nós ki sta ta odja live li, nós tudo sta normal, tá? Si kre nu sta duenti, alvês nen nu ka se si nu sta duenti. E óra ki duénsa txiga na nos ki nu ta ben pensa na Deus, ben ora, ó Deus ta djuda. Gentis, obi li, kel é mutu inpurtanti ki N sta ta fla nhos. Deus da-nu vida, Deus da-nu saúdi. Mas Deus ka sa ta ben kuida di bu saúdi si bu ka trabadja na bu pesoa pa bu ten saúdi. Pamodi kuzê ki ta kontise? Deus izisti, má saúdi é nos ki ten ku kuida. Nos tudu nu sta li nes live. Ka nu en fla Deus ta djuda-l, Deus ta. Nau! É tratamentu, Deus kria tratamentu pa el bai. Anos, Deus tra-nu di Kabu Verdi, pô-nu na stranjeru, da-nu kondisons. Anos, nos ki é Deus. Deus da-nu kondisons pa nu faze trabadju di Deus. Trabadju di Deus é ser apoia konpanheru, é benson, é benson, é amor, é umildadi, é ajuda, é, é muita fraternidadi. Ka nu ben kruza mon pa nu fla Deus, Deus ta djuda-l. Nau, kel-li ka meste nau. Nos tudu li na live nu faze nos parti. Ma Kinzinho, nu bai pa parti di ajuda. Li na Merka sa ben ten un inventu ki sa ta ben kontise, ki sa ta fazedu pa bo, poi si kel fund ta bai pa bo. Kuzê ki bu ta fla-nu? Fala-nu sobri es projetu li ki Sim. ki sa ta fazedu. Es, es projetu li na Merka eh, foi eh, pessoas eh, perto di mi, nha irmã, eh, nha amiga Tita tanbe, Ana nha irmã Tita e otus pessoas à volta des ki logu na inísiu kantu es obi, ki es tuma konhisimentu des problema di meu li, automaticamente es es resolve organiza es es invent ke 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 é sábadu um, la na Merka, la na Ki dia? Sábadu ki dia? Di ki dia? É dia 3, dia dia 3, la na 3 di junhu. 13. 13 di junhu, 13. Di junhu, sim, la na la na parse na Pawtucket. Na Pawtucket. Na, na, uh, yeah, exatamente. Nton, e kel, kel, kel dia li, ou kel noite li, ke sa ta organiza, é, Ela na Cau é di Brava, ela na se, em coisa assim de Brava, sede de coisa Fidju di Brava, Fidjus di Brava. Fidju di Brava. Fidju di Brava, sim, exatamente. La ki sa ta ba, sa ta ba organiza. Anton, tudu kel, kel, kel uh, rendimentu ku da na kel dia é pa apoia nha viajen pa Méxiku pa es tratamentu. Anton, kel-li dja é di agradisê pa pesoas ki ki ta sta pertu di bo, pesoas ki reaji logu automatikamenti i ami é gratu pa kes tipu di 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 ason. Di ason la, pamodi alvês bu bu ta txiga un situason ki bu ta rapara ki di faktu bu ten pesoas au ladu di bo, bu ta rapara di faktu bu ten pesoas ki kreu ben, bu sa ntende? I di un ora o di otu ta parse un, xa-m fla, un notisia des tipu ki mi situason ki mi sta na el, i automatikamenti pesoas logu di boa vontadi ta mostra faze algu ki pa ki pa apoia-m. Ami mi é gratu pa kila i el sa ta ba kontise dia 13 di di junhu li na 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 Pawtucket i na Fidjus di Bravas. Nton, pontu, i N ta N ta konvida tudu pesoas ki sa ta obi nes mumentu ô bai sta la prezenti ô apoia di otu forma tanbe ki es ta txoma-s debe apoia. Fátima fla, Fátima fla el ta kunpra bilheti si kre ka puder bai el ta da se kontributu. Izatamenti, kel-la tanbe é un forma, si, izatamenti, izatamenti, kel-la é un forma tanbe di di apoia, mesmu ku ka ta pode bai, bu pode kunpra un bilheti tipu forma di apoia. Nton mi é gratu pa kes tipu di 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 iventu li. Li na Holanda tanbe nu sta ta pripara tanbe un uns artista ku ku kre ku kre apoia. Pamodi bo é artista, pamodi bo é Sim, sim. Sim, sim, tem tem vários artistas, alguns até di di Merka ku kre ben tanbe. Nu sta previstu na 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 mes di setenbru, dia dia 9 di setenbru, nu kre organiza tanbe un iventu li na Holanda, nonde ki ta partisipa txeu artista pa da kel apoiu li tanbe pa kel viajen pa pa Méxiku pa nha tratamentu. Nton, purtantu, tudu pesoas ki sta ta obi nes mumentu ku ki sta la na Merka ku atxa pamo o sta pode ba sta prezenti o sta pode kunpra ses bilheti moda kel sinhora li fla ma el ka ta pode bai ma el ta kunpra pa el apoia, tudu é ben-vindu, tudu apoiu é ben-vindu. Ami é gratu pa tudu kel ki ki pesoas atxa di forma ki es atxa ma es debe apoia, ami é gratu pa resebe. Ok, ten un koza li si mi i N ta gostaba di di fazeba partisipason na kel ki nhos ta faze na Holanda la. Nhos dexa-m en kontaktu, N ta gostá di baba pa N ba fazeba, pa N da nha kontributu la. Tanbe kel-li na Mérka, y Fran, y mo ke txoma, Fátima Cabral, y Fátima Cabral, Fátima Cabral, y N ta ben entra en kontaktu ku bo pamodi N konxe-l, el kunpra-m jóia, na undi ki N ta pô-u en kontaktu ku Ana y bu ta pode kunpra bu bilheti, si kre bu ka bai, Mas e como dizer, yeah, obrigado Lito Spencer, nos Lito sta li. Lito, Lito ta mandar 1 milhon di dólar. Ok. E kuzê ki ta acontecer pa nhos kunpra nhos bilhete, si kre nhos ka pode bai, gente. Mas nu sta salva un vida. Porque ora ki nu sta riba di kama doente, ki algen sa ta kuida di nos, ki nu ka sa pode faze nada, la ja é tardi pa nu rekonhise es oportunidadi ki nu ten di nu ajuda un algen antis di nu txiga la, ki pa otu algen djuda-nu sima bu djuda. Ta fladu un koiza muitu inpurtanti, uma mão lava outra mão. Abo ora ki nu ta ajuda un algen, nu ka sta ajuda kel algen nau, nu sta ajuda nos kabesa. Ami kel-li ki kel-li ki é nha filozofia ki N ten ora ki N ta da algen un kuza. N ka ta da algen, algen ki ta da-m, pamodi kel rasebe ku el ta rasebe. Ami dja pô-m kalker situason dja N sta la na si kabesa ben guardadu na si kurason. N kalker koiza ki N prisiza di mumentu el ta rikunpensa pamodi bu simia, bu planta. Si bu simia, bu planta ten ki da frutu. Nton é un oportunidadi, é un oportunidadi muitu grandi nes mumentu li di 15, purki N ta ba sta na kel na Pawtucket, ki é Rhode Island, la na Fidjus di Djabrava, N ta ba vende nha artezanatu la, un spozison abertu y venda, na undi ki N ta tra X persentajen ki ta bai pa 15, Zato é pa nu da ajuda y tanbe 15, kel li gomi ki ta pidi-u favor. N sa ta ba Holanda di li 2 semana, ku grasa di Deus, y N ta kre enkontra ku bo, y nton é manera ki N pode tra un persentajen di kel venda ki N sa ta ba faze, ki é un spozison ki sa ta ba kontise, venda di artezanatu y di kultura kabuverdiana. N ka ta spera ora ki N bai na New Bedford, nau. Si N sta na Holanda ki N faze un X, N ta tra un X persentajen tanbe. N ta gosta di da-u el na bu mon propi, propi. Xa N ka papia badiu. Na bu mon propi. Pamodi já é un primeru pasu. Di kes otu ta ben kontise. I óki nhos ta faze inventu na Holanda ku artistas, N ta spera ki ta ten kolaborason pa Gil bai kanta, pa tudu kes artista, Kino Cabral, pa fazedu un inventu grandi pa mostra ki artistas kabuverdianu ta suporta artistas. Purki Kinzinho dja dura na mundu di múzika. É kela, é kela ki plan propi, kela ki plan. É kela ki plan pa tene kes artista ki dja bu fla la. E alguns dja sta konfir, dja konfirma-m pamo mo es ta pode sta. E Gilito la di Merka tanbe dja konfirma-m pamo el ta pode ben, el ta pode sta. Gilito grandi E gajo. Zé Rui tanbe di Tony, Pina la di Cabo Verde. N ta poi Tony, Tony, Tony Barros, Tony Barros ki sta li. Ah, Tony, Lá, sim, yeah, sim, Tony também. sim, yeah, yeah. E, e, e Zé Rui de Pina, Kim Alves também, que fla-mo é, é ta fazer tudo maneira de estar ali. Como Kim, Kim com Zé Rui de Pina, é, é, desde menino, É com bu cheiro lá na vizinho, Maia é Alex. bu, é bu vizinho, é vizinho. Sim, é vizinho. Casa ali Então, também, é vizinho. então esse, esse foi esse de primeiro, como esse, esse de primeira cabeça, você entendeu? Então, Yeah. e, nu kre faze-l num sala ki ta leba 1500 algen, bu ntende? I nton nu kre. 1500 algen, ka sei si ta txiga. Tony, Tony fla pa bu konta kel, Tony fla. Não, ka ten problema, fla ka ten problema, fla ka ten problema. Yeah, Tony, yeah. Fla ka ten problema. E tudu kel ki ben é ben-vindu, pamodi uh, ora ki ben pesoas di fora, tanbe artista di fora, alvês ta txuma atenson tanbe di pesoas pa, pa participa, você entende? Sim. Como hasta falou mo santo de casa que tá fazer milagre, às vezes, você entende? Então, Yeah. então algo Mas, bem artista de fora, tá chama atenção. mas tem uma coisa importante lá, assim lá. Que hora que a gente repara que nós artistas, talvez que ele é um chave de abrir uma porta de coração de artistas cabo-verdianos. Porque nós artistas, a hora que tem aquele, aquele invento lá, que tudo eles encontram lá, com o mesmo objetivo, é te leva aquele relacionamento de morabeza. Exatamente, Que maneira exato. kel manera di, di, di serenata, di konvíviu, di brinka, sabendu ki kel dinheru é pa salva un otu artista. Isu, gentis, tudu artistas ki sta na Fransa, N ta kumisa, Beto Dias, Kino Cabral, Jenny Semedo y Gilito Sali, kel di Merka, nu podê fazê nos ekipa di Merka, mi N ta bai pa N ba vendê artizanatu, N ta da-u X persentaji. Mi ka ten prublema, pamodi ami N se pamodi N ka ta perdê pamodi bu flisidadi, bu saúdi já é vitória pa mi. N sabê Exato, pamodi exato. N kontribui pa un koiza ki é vida. Morti é un só, ma vida, vida inda é más di ki morti. Pamodi Exato, morti é exato. más di vida. Nton, kuzê ki ta kontise? É un oportunidadi di tudu artistas ki sta dentu di Holanda, kes di hip hop tanbê, tudu, pa Tudo, ten, tudo, tudo, pa exatamente. tomara Deus sta 100 artista na kel invent, na pal kanta djuntu, konvivê pa kon ki Kabu Verdi odjadu ki Nu precisa di union porque artistas é sol di Cabo Verde. É Cesária que vem de Cabo Verde mundo inteiro. Então, kel union é ta leba equipa di França, equipa di Holanda, equipa di Portugal, equipa di kel, ken ki puder bai. Mo di Merca, nu ta kre pa nu bai un equipa di Merca. Pa nu tuma avion tudo junto. Pa nu da nos kontributu la na la na Holanda pa Quinzin salva. Kel é un maior invento ki pode acontecer. Un cartaz, un publicidade, un coisa. Hotel ta ganha, comunidade ta ganha. Txeu artista ta fazer foto ku tudo ki ses fã. É escritura pa li, é ajuda, é un coisa interessante. Pamodi kel é ka kotxipó. Kotxipó também ta sta la. Kotxipó nu maneira, ka di música não. Di maneira di viver. Ratxa nu bai. Não, nu ta bai nos tudo pa nada nos contributo. Kel é un coisa importante e nu precisa di kela na nos diáspora. François Ramos, acho que bu ta sai di live di pô, na coisa muito sério, acho que bu ka sa ta papia muito bem. Ko fazer kela não, ok? Quinzinho, qual é a última palavra que bu ta deixar pa nos comunidade nes momentu li? Uh, última palavra ku N kre dixa pa kumunidadi, ki es li é un Kizinho, duensa. Kizinho, dja-s manda un koisa li sini. Baltinha Almada, ba, ka bu ta oia live, bu ta tra dados. Kizinho ta entra kontaktu ku bo. Kizinho ta entra kontaktu diretamenti ku bo. Dá se número de telefone lá em Ostra põe que eu esse te ajudar. Ok. Pode Es, continuar. kuzê ki N kre, ku N kre fla kumunidadi, é Es duensa li el inda é diskunhisidu. Konta más pa nos kumunidadi. Si kalhar pode ten nes mumentu ten pesoas ki ten el ki ka sabe si el ten el. N atxa pamo nha prezensa oji nes live li para alén di N sta li ta pidi apoiu di kaverdianu, ma N sta li tanbe pa N txuma atenson di kaverdianu, pa N alerta kaverdianu pamo es es prublema, es es duensa li é un duensa diskunhisidu pa nos kumunidadi, é konpletamenti diskunhisidu. Dá-nu dá, dá-nu un prognóstiku del, porque txeu algen entra live dispôs ka sabê di duensa li é kuzê. Dá un É, pequeno, fazer un resumo pikinoti só di kel, kila na kel, final. pa- kel duensa li, é, é, se nome na português, se bu ba prokural, bu ta txal EM, eh, no, na inglês ou, ou, ou holandês é MS. El é un duensa, el ta, el ta atakau bu sistéma nervozu. Nton, ker dizer ki el ta toka, el ta, el ta maltrata-u bus musklu, pamodi nos korpu umanu, anos nu ten más di milhar di musklu. Lingua ten musklu, garganta ten musklu, odju ten musklu, ovidu ten musklu. Ten pesoas dja ki é surdu, Alex. N konxe pesoa ki é surdu i ka ta papia mutu i odju ja ka ta oia. Pur kauza na kel parti ki el ten el, na kel parti di sérbru ki el ten el, é kel parti di sérbru ki ta muvimenta língua, odju, garganta i i kuza. Dja ka ta papia, bu sa ntende? Acho que foi o nome dele assim, na multisclerosis ou modi, um coisa Aham, assim. kel é na purtugês, exatamente, exato, exato. Yeah, ok, thank you guys. Exatamente, exato. Tony, Tony Barros já falava, ele, man, que entendeva aquela coisa. Yeah, yeah, exato, exato. Nton, nton e, e Pur isu ki N sta li ta ta txoma atenson di kabuverdianu, pamodi N sta li ta pidi apoiu, ma N sta li o mesmu tenpu ta txoma atenson di kabuverdianu pamodi o bo o kel otu o kel otu manhan pode ten el tanbe, pa bu sabe. kual é pasu ku debe ku debe da pa bu sabe kuzê ku bu debe faze, nondé ku bu debe diriji. Bu ntende? Pamodi alvês ten pesoas, Alex, ku fla-m purke ku ka ben trata-l na Mérka. Bu ntende? Pa mi, N sta ben informadu sobri es asuntus li. Na Mérka inda es ka ta trata-l. Bu Tinha ntende? zobi dja, na Mérka ka ten tratamentu. Kontinua. Inda ka ten tratamentu na Mérka. Nton, pur isu ki N sta li ta ta alerta kabuverdianu, pa N fla pa N fla kabuverdianu pamodi nu nu meste dixa sukundi duensa. Alvês ta bira si nu ta obi fladu, Fulanu di tal dja morê. Ma kuzê ki faze-l? Kuzê ki el tinha? El sta duenti. Alvês kel pesoa li el ten 20 anu duenti ku un prubléma ku nunka el fla. Bu sta ntende? Ten pesoa ki ta ki ki ta ta sta duenti ta ba médiku, médiku ta fla-l kuzê ki el tene, nen na déntu si kaza el ka ta fla. El ka ta abri bóka pa el fla si família na kaza kuzê ki médiku fla-l ma el ten. Bu sta ntende? Nton, pur isu ki N atxa pamo nos nos kumunidadi, nos kabuverdianu, nu debe ser un kuzinha más abertu, nu debe tene menti un kuzinha más abertu na kel na kel termus li. Bu sta duenti, bu tene un prubléma, Abo ka sabe si ten suluson, bu ka sabe papia, kumunika, abri ku algen. Pamodi ami N konsigi diskubri tudu kes lugaris li ki ta fazedu pamodi konversa. Alex, N entra nun grupu di di Facebook ku ten so pesoas ku ten kel prublema li. Bu sa ntende? La ki N da konta di tudu kes kuzas li. Pesoas ki dja trata, pesoas ki sa bai trata, Kuzê ki u debe faze, mo ki u debe faze, kuma ki u debe alimenta, kuzê ki u debe toma kuidadu. Nton, purtantu, é rei di inpurtanti nu fala, nu kumunika, nu prokura, nu piskiza, pamodi el ta ben sirbi-u si ka bo, bu família, kel otu dipôs. Bu sta ntende? Pur isu ki é muitu inpurtanti pa nu ka skundi duénsa. Bu ntende? Nu ka pode skundi duénsa própi. Pamodi si nu skundi, nu ka ta atxa soluson. Nau, nu ta morê. Sin. Bu sta ntende? I, i a dias N obi fladu morê, morê un, un pesoa li ki, ki, ki N kunhisidu, ki N konxe ben. E, nau, el staba duenti. Ma mi N ka obi ta fladu. Nau, el tene un prubléma, el ka fla. Bu sta ntende? Nton, no vale a pena. Eli Quinzinho, é ki u ki bu sa ta papia li é muito forti, purkê às vezes nu tene salvason na nos mon, ma nu ka sabe si sta na nos mon, purkê ora ki nu papia palavra ten puder, é bíbliku, ora ki bu spresa kuzê ki abo bu sta xinti, talvês kel ajuda sta na bóka di kel otu algen ki pode enkaminha-u sima abo bu sta. I dipôs bu papia un kuza mutu más profundu. Devia tinha grupus di algen ki ten sintomas di kanser, di algen ki ten prublémas di sida, di algen ki ten prublémas di álkol, di algen ki ten prublémas, pa pa nu pode konekta Konpanher, purki bu sta na Facebook, na CV Diáspora, ku un utilidadi muitu inpurtanti pa vida, pa salva vida. Bu ka sta na, nu ka sta na brinkadera nau, nen na pulítika, nu sta ki é un koiza individualmenti, ma e ta da na global. Pa nu uza es métudu li, sima bu fla, ten grupu di kel algen ki sufri kel duénsa la ki ta ki ta da-u un terapia, ki ta da-u un soluson, ki ta pâpia ku bo óra ku sta xinti baxu, óra ku ka bu di. Bon, ignoransia é piór kuza ki ten. Un algen duenti kaba ku ignoransia di se duénsa, el ka ta pâpia ku algen óra ku morê. Fidjus ta fika ku prubléma, família ta fika ku prubléma, i amigus ta fika ku prubléma, bo tudu ta xinti mágua, purki é un perda ki vida ka ta ben, algen óra ku morê ka ta ben pa tras. Nu ta fika na nos ignoránsia, nu ta fitxa pamodi ka ten soluson. Nau, Deus fla un koza, si bu ka pode kore, anda, si bu ka pode anda, rasteja, si bu ka pode rasteja, rola na txon, si bu ka pode rola na txon, fla algen pa rasta-u. Paradu ka bu fika, ka bu spera, purki kel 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 é un suisídiu en silénsiu. Exatamente, exato. Você entende? I sima N sta fla-u, Kinzin, nton bu inventu ki sta ta ba kontise li na New Bedford, e New Bedford na Rhode Island i ki é Pawtucket, é dia, é ta ser, é ta ser dia 13 di junhu ki na undi ki sta ta ba kontise es inventu. Nton, kuzê ki N ta fla-u, i N ta, nu ta faze, N ta ben traze, N ta ben konvida más algen, N ta ben faze publisidadi del ku kartás, pô N ka poi kartás li go na txon, es sin tene li sin li, sa N tene kel kartás li, si sera nson N izula un kuzinha pa N djobe kel kartás, ali la li, djentis, ya N atxa kartás, ya, djentis, kel-li ki é kel kartás di inventu ki pa nhos tudu, Tony, li na mesa, si bu ka ta pode bai, si bu ka ta pode bai, ken ki ka ta pode bai? Help our deadbeat MS. Ok? Deadbeat M, ka sei, kel é na holandês ou kuze ku ten escrito. Ali kel informason di invento ki sta li, nhos ta ntende? Kel ki é kel informason, ka você ne, bo tene na holandês, bu tene na inglês, bu tene na português. Sim. Tanti na fransês bu tene el. Ka sabe. Nton, kuzê ki ta kontise, gentis? Kel-la é kel-li ki nu sta ta trabadja na el pa konki npois ki nu ta rekupera si i kinzin des prubléma ki pode ben ser muitu gravi futuramenti. Inda sta na nos mon, nu tene chance di nu muda se vida pa ka bai pa karin di roda nen pa simitéri. Ago, Kinzin, última palavra, ku so última palavra ki é pa bu dixa pa djentis, independentimenti di bu duensa. I Eh, tanben não, Zé Luís, i tanben fla un koiza pa Zé Luís, não, simples, di e manera gosi, so pa el odja. Ah? gosi ki eu pô kel, kel, ki eu pô kel, kel póster li, Pessoas pode pode entra la, la tem um página, la sta tudo explicação des doença na português, na inglês e, e no, na holandês, que Ah, pessoas ku que é, interessante. pessoas pode scanna la, les, kel, kel, kel quadrado que sta la é scanna, pessoas ta scanna, bu ta ba diretamente pa kel página di meu, la ta sta tudo informação sobre nha doença, sobre kel tratamento e, e sobre também e kze que ki pesoas ta xinti i tratamentu tanbe kuma ku ta ba ser, sta tudu la. Pesoas pode entra la, es ta es ta pode i ale tudu es informason ki sta la. Fátima, Fátima, si bu kre cash app, bu tene nha cash app, era pa N fazeba el mas, ma nu ta ben mas pa live, nu ta ben konvida un live mas, mas kategóriku en termus di apoiu, di ajuda, nu ta ben traze-u pa live, nu ta ben ku tudu cash app, ku ku MoneyGram, ku West Union, bu nomi, bu informason, di manera ki pa es pode ajuda. Porque kel é primeiro live ki nu sta ta faze e ken ki pode ajuda Fátima bu ten nha cash app manda-m dinheiro N ta da 15 dinheiro ou na kel hora ki N ba kel invento N ta entrega-l ou modi ki N ta oia manda-m dinheiro bo ten el ten nha cash app el kunpra-m nha peça e 15 kel kolar la ki bu tene é kolar ki bu ki bu ordian el di Holanda pa Merka Sim, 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 é dois, é dois, é dois. Ah, é dois, sim. Tem kel otu é azul, se não acho. Não, brumedju, brumedju. Brumedju, brumedju, brumedju. Não. Coral, coral. Uhum. Yeah, Kizim. Sim, sim. Então, Continua, então continua, também continua. e aquela organização de, de Zé Luís, se calhar é momento que o Zé Luís deve repensar, você entende? Repensar esse, essa organização ali. Por causa de quê? E Tudu kes imigrantis ki Nhos ten obi, stadu. gente, nhos obi, nhos obi, gente, nhos obi ben, pô, no nu ka sta li pa prublema, nu sta li pa ri, pa midjora Sim, sim. sirvisu, ok? Izatu. Tudu kes imigranti ki ten stadu ta apoia kel organizason di Zé Luís ate oji, ki ten sidu un susésu, ki txeu pesoas dja rekupera di ses prublema, é grasas a Deus ku kes pesoas li teneba saúdi pa es trabadja. Pa es ten dinheru pa es apoia Zé Luís ki pa poder apoia kes pesoas na Cabo Verde e hoje em dia txeu di kes pesoas dja recupera. Nton é bom tanbe ki ki ser repensadu, será ki kes pesoas li um dia txiga um situason ki es presiza di ajuda, será ki kel organizason di Zé Luís li ka debe apoia kel pesoa ki dja tinha apoiadu Zé Luís na pasadu? Eu mesmo Pamodi kontise txeu, ku bo. Abo ka sim, kustuma ajudal? sim, txeu pesoas ki dja sta rekuperadu oji di di ses prublema é grasa kes pesoas li ki tive forsa, tive koraji di apoia organizason di Zé Luís pa ki pode apoia kes pesoas. Nton. Kes pesoas sta na diáspora e tudu kes pesoas ki ten stadu ta apoia Zé Luís, oji ô manhan es pode kai nun situason tanbe des. I mi N sta. Bu sta ntende? Nton, e, bu ta fika un poku asin stranhu pa bu fla sin, No, anos organizason ta apoia so Kabu Verdi ku Santu Tumé. Bu sta ntende? So Kabu Verdi ku Santu Tumé. Ma ken go ki ta apoia kel organizason pa pode apoia Kabu Verdi ku Santu Tumé? Ken é kes pesoas? É nos. Nton, bu ta Nton, li, li sta, sta algu ki meste ser repensadu, ki meste ser djobidu, bu ta ntende? Sin, i, i, Quinzinho, i un di kes prublema ki nu ten é ki N ka kre bai fundu na kela, ma nu ta ben pa más live, nu ten papia i N ta kridita ki Zé Luís ta ntende es mensajen li di un manera muitu puzitivu, purki nos di diáspora nu ka ta foka na diáspora. Nu ta foka na prublema di Kabu Verdi. E manda bidon, e manda kadera, e manda karin di roda, e manda sapatilha, e manda kama, e manda muleta, e manda karin, e manda mota, e manda tudu pa Kabu Verdi. Mas nu tene nos irmon na stranjer ki é 15 Sa ta presiza di apoiu nes mumentu li, non di asosiasons, asosiasons debe apoia tanbe asosiasons ka ta sta na Kabu Verdi, asosiasons é di diaspora. Abo bu ta planta, bu ta planta sabola, manga, tumati na bu txon ku bu familia. Abo bu fidju ta more di fomi, Algen la Kabu Verdi farta di bu di bu kuza ki nhos tene plantadu, mininu ki ta da ku inxada na txon, ki ta simia, ki ta planta mi, ta planta limaria pa ki ta arega, ai el ta more di fomi riba di se kuza ki el sta faze, ki el podeba traba un el kume. Agrikultor pai ka ta dixal. É o mesma situason ki sta kontise nos asosiasons na diaspura, purki kel é muitu inpurtanti pa tudu asosiasons. Asosiasons di diaspura tene diretrizis vulanti pa kaminhu eradu. Primeru bu ta kultiva bu kaza, na unde ki nu sta, ta da frutu, dispos nu ta djuda la. Ka si? N ka fla pa ka djuda Kabu Verdi, ma bo primeru djuda ken ku sta pertu di bo, ku ta poi dinheru. Pamodi abo algen na Kabu Verdi, bu sa ta djuda-l, é so gasta, é so gasta po. No nu ta gasta dinheru ku es. Nton, komu no nu ta gasta dinheru ku es pa djuda-s, nton nu debe djuda konpanheru pa nu pode djuda-s más. Nton, Asosiason di Zé Luís, axu tanben ki e ka tinha, ki es ka pensá na kel-la na inísiu, pamodi es rezista-l, es kria kel, kel i, i orgonograma, kel plataforma, tudu kel koiza di asosiason. Un asosiason na diáspora, primeru ke ki debe faze é priokupa ku diáspora. Asosiason di Kabu Verdi ka ta djuda diáspora. Asosiasons di Kabu Verdi ka ta faze nada pa diáspora. Pamodi es ka ten kondisons propi, nen si es kre. Nton, nos asosiasons debe djobe es kazu li, abrasa. N ta pidi ali Natalina, li sina el é koiza di AVC, AVC pode, AVCV, ki é Asosiason Voz dos Emigrantes Kabuverdianu, si bu ka sta bu rizista nel, N ka se si bu sta mesmu pamodi tudu anu nu ta paga 20, 20, acho ki é 25 dólares ou 20 dó, 20 euro e na Europa e é, é, é kel-li ki asosiasons na, na diáspora debe faze diferensa. Djuda diáspora. Nos asosiasons, abo ki dia ku ta kunpra, bu ta kunpra boi, bu ta kume boi é stranhu. Bu ta da boi kumida ti farta, ti ngrosa, ti da uma pilon di boi, el ta entra pa boka ta kume boi. É interesanti, né? Nton, nu ka papia mal di Zé Luís. Zé Luís odja-l, obi kel-li komu un mensajen di Spiritu Santu. Obi un mensajen puzitivu di konhisimentu, purke nu ka sta li pa géra, nu sta li pa salva vida. Primeru, na avion, bu ta poi oksijéniu, si kre bu tene bu fidju bebé, bu tene bu bebé na mama dentu di avion, avion ta fladu si, Dja kontise isu, porta dja abri, pamodi kel preson, mi N ta trabadja na aviason, na koiza di konsentru kontrolu di vou. Primeru koiza ku debe faze, algen ki txoma nhos fla-m, primeru koiza ku debe faze é poi oksijéniu. Bu salva bu kabesa ka ago ta salva bu fidju, ma bu bu net bu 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 bebe ka ta salvau. Nton é kela, nu ta agradese prezensa di nhos tudu ki sta li na live. Nhos abrasa AVCV. Ah, oh Natália, nhos papia pa si nhos ta fazia algu pa djuda Kinzin ki sa ta prisiza, ki é un asosiason novu na Fransa, ki é CCD, ma é di diáspora, é voz de todos os imigrantes. Nton pa nu odja manera di nu djuda pa Kinzin ka ba para na karin di roda, pa Kinzin ka ba para riba di kama ta mija ta pupu na si kabesa, pa Kinzin mon ka ta movimenta ka ta pode poi kumida na boka, pa Kinzin fika segu o pa Kinzin fika surdu, mudu i paralizadu. I nu tene tudu na nos mon, djentis. Nu, nu sta li, kabuverdianus i kabuverdianas, nu sta li nes mumentu ku tudu kondisons na mon pa nu djuda-l. El sta ba Méxiku pa la faze tratamentu ki ta kusta aproximadamenti o más di ki 65 mil euro. Nton, é ka dinheru poku. Nton, Kinzinho, nu ta agradese bu prezensa. Nu ta ben, nu ta ben pô un live más kategóriku i pô esi AVC pode fazeba GoFundMe i ke manera di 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 algen ta kontribui. Ó no, mi tanbe N ten pidi Sivi di Aspa, N ta pidi nos visi-prizidenti ki é António, António Brazão, el ta kria un Nu ta djobe manera di traze-u más pa live, nu ta da nos kontributu másimu pusível. I tanben kel enkontru na Purtugal, na Fran, na Holanda ki nhos sta faze, pa bai tudu artistas, tomara Deus palku, palku entupidu artista, pa nu ten dos baterista, pa nu ten 10 algen ta toka viola. Exatamente. Si, bu sa ntende? Pa i algen di mai, kel-li goi pa algen di mai, po, kinzinhi di mai, kinzinhi di fogu, ma kinzinhi di mai. Kizinho mais di mai di ki foi nós. Já nunca fez assim, kizinho de tudo nós. Kizinho de tudo Sim, tudo nós. Alguém de mai, alguém de mai dizimol. Quem es chama papia com nós mai para não poder entender bem para nós está bom de dar para outro. Nu junta nesse caso ali importante. Para modo nós de mai nós é um grãozinho, nós é nós é um dois grãos. Nós é canada, nós é pequenota, nós é junto. A nós é mogurgude. A nós nunca pode estar longe companheiro. Pa nos mai i nos ki ta leba nos mai. Kinzinho i nos artista, i nos mininu, el djuga bola na akademia. Kinzinho kore ar, kinzinho ba bixi rotxa, bua di rotxa. E tudu kel koisa, djuga na prasa. Anos nu sabe kuzê ki nos mai, nu, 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 kuzê ki nos é. Nton nhos kolabora, nu da nos, nos trabadju, nu, nu faze algu pa salva nos, nos eroi. Purke un eroi ki sta li si li. El sta traze notísia, el sta trazendo informason, el sta ta trazendo coisas ki ki pode ba salva bu fidju. Bu nota na momento bu trabadja ku bu fidju, bu fidju konsigi ultrapasal. Kinzin trazendo bon informason i ta ben mas pa live, Kinzin ta ben konvidau mas pa live. Bu ta ben splikanu midjor sobri prosidimentu mo ki koisa sta, purki imigranti pode, nu pode djunta tudu pa nu djudau, é muitu inpurtanti is, é un vitória di Kabu Verdi, ok? Sim, Agora obrigado. fitxa live bo go. Obrigado, Alex, pa, pa es oportunidade di, di dam pa N, pa N abri ku nhas kumunidade, ku nha povu, uh, ki es situason ki mi N ka sa speraba i el txiga na mi di un forma ki mi nen N ka sa speraba si N pode staba oji na kel situason la inda nes mumentu N sa pode mexe N sa pode uh, alvez gosin dja na nhanda bu ta notan bu ta notan dja mo perna eskerda dja sa ta maltratan txeu pa ladu eskerdu I i N sta li inda ta pode papia, ta pode odja, ta pode mexe inda, mas ku andar di tenpu é so piora, so ta so piora, so piora, bu sta ntende? Anton i pa tudu pesoas ki stive li ta oia, ki stive li ta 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 fala, ta da ses apoiu, pesoas ki ku pode ben apoia-m tanbe futuramenti, tudu é ben-vindu, ami é gratu pa tudu kes pesoas ki kre ki kre apoia, pamodi é so sin des forma li, é so sin des manera li ki nu ta pode ser mas forti, ki nu ta pode da kunpanheru kel inpurron ki el sa ta prisiza. Pamodi ami N sa ta ba N sa ta ba Méxiku e E ta kusta txeu dinheru. N ta, N ta, N ta garanti-u tanbe, Alex, ki N ta fika la di Méxiku óras ki N bai ta pasa-u informasons kuma ku, kuma ku ku tratamentu sa ta kore. Asin bu ta pode informa tanbe tudu pesoas ki, ki stive li, pesoas ki, ki kontribui pa es odja kuma ku tratamentu sa ta dikore. I si kalhar, i. N ta pode faze alguns vídeo, alguns fotu pa N mostra pesoas mo ki tratamentu sa dikore, pamodi es asuntu li é mutu dilikadu. Mora bu fla, el pode ben salva vida di otus ki ka sabia des duensa li. Un monti di algen ka sabia si es duensa ta izistiba. Ami dja N xintiba el montis, ta xinti un montis kuzas, ma N ka sabia si ta izistiba. Nton oji N sta priparadu, N sta informadu pa N pode informa tanbe otus pesoas. Bu sta ntende? Pamodi é é un kuza ki pode txiga na mi, na bo, kalker óra. Nton nu ten ki sta priparadu, nu ten ki sabe nde ki nu ta mete kabésa i pa nu pode i trata pa nu ka txiga kel situason. Há dias un sinhora manda un mensajen fla-m ma el ta trabadja ku pesoas, modi bu fla, ta troka fralda, ta da banhu, pesoas ki ten kel prubléma li dja ki sta na kazu pésimu, dja ki sta ka sta pode anda, ka sta pode kume, bu sta ntende? Nton el fla-m mo N tive koraji, kel sinhora fla-m si bu, kel sinhora propi é di Merka, el fla el ta mora na Merka, el el si trabadju kuida di kes jentis li. El fla-m pamo mo mi N tive koraji ki N ben pa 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 social media pa ben fala des asuntu, pamo kel asuntu di meu li ta enkoraja un monti di otus pesoas. Nton mo N faze ben, el fla mo N faze ben ki N ben ben fala des asuntu pa pode enkoraja otus tanbe. Ki si kalhar sta na situason ku medu ku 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 konpleksu di fala di situason. El fla-m pamo el sabe di kuzê ki N sta papia, el sabe di kuzê ki N sta xinti pamo ela ta trabadja ku kes pesoas li ki sta ta sufri des prubléma li. Pesoas dja ki es sta na kel stadu di po fralda, di laba, kes kuza la tudu. Sa ntende? Nton Ok. desdi já muitu obrigadu. Ok, djentis, i nton N ta agradise tudu nhos prezensa i nu ta ben ta ben traze Quinzinho pa live mais spesifikamenti porque sta na tempu inda di nu rekuperal antis di bai pa stadu pior porque talvez menos di ki 2 semana 3 semana N ta torna trazeu pa live porque kuantu mais rapidu ajuda é midjor pa nu si nu ta konsigi salval. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti muitu boa tardi agora un kuza ki N ta pidi nhos nhos konpartilha es live li nhos insentiva algen pa odja es live li porque dentu des live li é ka so ajuda Quinzin, Quinzin sa ta ajuda mundu kriol ki anos ignorante nu ten ignoransia perante es duensa li es duensa li nu ka ten konhisimentu del a el é un di kes primeru kriol axu eu ki sa trazel pa social media pa ben splikanu del N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti muitu boa tardi thank you nhos konpartilia i pa tudu doutores enfermeiros i tudu algen di tudu ilha sima mos fla pa ajuda é ka kison di fogu ku mai no pa tudu algen tudu kabuverdianu si bu ten amigu fransês olandês ou o ki for ki pode ajuda é inpurtanti purke salva vida vida ka ten país vida é un só thank you thank you Deus ku nos thank you.